Estaba a mitad de una reposición. No estaba mirando cuando llamaron. 3 golpecitos cortos, lo bastante secos como para cortar la lluvia de fuera y la quietud apagada que se había instalado en la casa. 10:13, lo recuerdo porque miré el reloj, preguntándome quién demonios llama a la puerta tan tarde y con ese aguacero. La abrí sin pensar, y ahí estaba ella, empapada, el pelo pegado a las mejillas, la lluvia goteando de las puntas, un impermeable arrugado pegado a su cuerpo como si intentara mantenerla unida. Tenía los ojos rojos, por el frío o por llorar. No lo sabía. Quizá ambas cosas. Durante un segundo nos quedamos mirándonos. Sin palabras, solo el sonido de la lluvia y el modo en que mi respiración se atascó en la garganta. Entonces lo dijo. Voz baja. Quebrada. ¿Puedo quedarme un rato? No era realmente una pregunta. Era una súplica disfrazada de cortesía. Y aunque todo en mí debería haber dudado, después de todo, no lo hice. Me aparté. Ella cruzó el umbral como quien entra en un recuerdo. Con cuidado. Como si un movimiento en falso pudiera romper lo que la sostenía. Cerré la puerta. La lluvia seguía golpeando el tejado, pero dentro parecía amortiguada, como si la casa contuviera el aliento. Se quitó el impermeable despacio, con los brazos temblando un poco. Debajo llevaba uno de esos jerseys suaves y grandes que solía robar de tiendas de segunda mano y unos vaqueros gastados que creo haber visto antes, cuando todo era más sencillo, antes de que empezara a deshacerse. Dejó el abrigo en el suelo. Cayó con un golpe sordo y mojado. No dijo nada. Yo tampoco, pero el aire cambió. Algo en su presencia alteró la casa. No solo estaba más cálida. Estaba más densa, cargada, como si cada pared recordara su voz y cada habitación despertara. Echó un vistazo como esperando que todo fuera distinto. No lo era. Luego se volvió hacia mí. La miré a los ojos por primera vez desde que entró. Y por primera vez en lo que pareció una eternidad, vi esa mirada, esa suavidad cansada que decía estoy aquí, pero apenas. Y me encontré susurrando. «Té». Ella asintió. «Sí, el té está bien». La tetera tardó una eternidad. O tal vez fue el silencio, denso y extraño como intentar hablar bajo el agua. Se sentó a la mesa, con los dedos rodeando la taza que le di, mirando el vapor que se elevaba en espiral. Me senté enfrente, pero parecía que nos separaban kilómetros. No hablamos. Al principio. Solo bebimos té y escuchamos el murmullo de la lluvia, el crujido ocasional de la vieja casa acomodándose. No era un silencio incómodo. No exactamente. Más bien el que crece entre dos personas que se conocen demasiado para fingir que no, pero no lo suficiente ya para retomar donde lo dejaron. Ella seguía rozando la taza con el pulgar. Un ritmo pequeño, inconsciente, un gesto nervioso que nunca perdió. La observé hacerlo y sentí un tirón en el pecho. No era nostalgia, aún no. Solo un tirón agudo en la parte de mí que todavía la conocía. Quería hacer 1000 preguntas. ¿Por qué ahora? ¿Por qué aquí? ¿Qué pasó? Pero no lo hice. Ella no estaba lista. Y, de algún modo, yo tampoco. Finalmente, me miró. Me encontró la mirada. En ese gesto había mucho, disculpa, cansancio, algo más que no supe nombrar, pero no dijo una palabra. Y yo tampoco. Nos quedamos ahí, dos fantasmas bebiéndote en una casa que todavía recordaba cómo sostenernos. No sé cuánto tiempo estuvimos así. El suficiente para que el té se enfriara. El suficiente para que la tormenta de fuera se acomodara en un ritmo constante, como si aceptara que ella se quedaba. Carraspeé. Sonó demasiado fuerte en la quietud. ¿Está todo bien?, pregunté. No me miró de inmediato. Solo abrazó la taza más cerca del pecho, como si pudiera protegerla de la pregunta. No, la verdad, dijo al fin, en un susurro. Pero no sabía a dónde más ir. Las palabras no dolieron. No exactamente. Pero cayeron pesadas, como si llevaran todo lo que no decía. Asentí despacio. No tienes que explicar nada. Estoy aquí. Me miró entonces, rápido,
como comprobando si seguía siendo cierto, si lo decía en serio. Lo hacía. Volvió a mirar su taza. El té ya estaba frío. Sus dedos aún temblaban un poco. No planeé esto, dijo. Solo empecé a conducir y acabé aquí. Quise decir algo reconfortante, algo sabio, pero nada sonaba bien. Así que me recosté en la silla, observándola, escuchando como antes, de verdad escuchando. A veces el silencio es la única respuesta posible, y a veces basta. Las palabras llegaron despacio al principio, como si temiéramos tocar el pasado por miedo a que se rompiera. Habló de su trabajo, las largas horas, la ciudad que nunca sintió como hogar. Le dije que el barrio no había cambiado mucho, salvo por el nuevo café donde antes estaba la librería. Eso le sacó una sonrisa torcida y triste. Avanzamos con cuidado en la conversación, como quien camina descalzo por una habitación en la que vivió, intentando no tropezar con lo que dejamos atrás. Al final, volvimos a ese tema. No a propósito, simplemente llegamos. Aún pienso en nuestra última pelea, dijo en voz baja. La del coche. Asentí. Recordaba cada palabra, cada silencio que le siguió. Estaba tan segura de que vendrías detrás de mí, añadió, con la mirada perdida. Casi lo hice, dije. Llegué a bajar medio tramo de escaleras. Me miró, sorprendida. ¿Por qué no lo hiciste? Respiré hondo. Porque pensé que no querías que lo hiciera. Nos quedamos con eso. Luego rió, suave y rota. ¿Recuerdas la lista de reproducción que hice? La que odiabas al principio. Sonreí de lado. ¿La que tenía 4 versiones de la misma canción de Bon? Sonrió. Era atmosférica. Me recosté, mirando al techo. Aún la escucho. Eso la detuvo. ¿De verdad? Preguntó, como si nunca se le hubiera pasado por la cabeza. La miré directo. Sí, todo el tiempo. Su sonrisa no llegó del todo a los ojos, pero era real. Ahí me di cuenta de que no se trataba solo de recuerdos, sino de lo que sobrevive a ellos. Empezó a temblar un poco, los brazos desnudos rodeándose, como si el pasado tuviera frío. Deberías cambiarte, dije, levantándome. Te traeré algo seco. Asintió, siguiéndome con la mirada mientras salía. Volví con una sudadera vieja y unos calzoncillos, gastados, suaves, fiables. Se los entregué sin ceremonia, como si lo hubiéramos hecho 100 veces. Los recibió con una pequeña sonrisa agradecida y desapareció por el pasillo hacia el baño. Oí el clic de la puerta, luego silencio. Cuando volvió, algo en mi pecho se tensó. La sudadera le colgaba como antes, las mangas demasiado largas, el cuello caído. Tiraba del bajo para cubrirse las piernas, con aire tímido y un poco divertido. Olvidé lo mucho que me gustaba tu ropa, dijo, mirándose. Yo no dije nada. La miré. Todo en ella se veía más suave ahora. Más real. Me pilló mirándola y se rió. No con aquella risa libre de antes, sino con algo más callado, más inseguro. Perdona, dijo, apartándose el pelo húmedo. No pensé que volvería a estar en tu salón con tus calzoncillos puestos. Yo tampoco pensé que volvería a verte con ellos, respondí en voz baja. Eso hizo que se mordiera el labio. Apartó la vista y luego volvió a mirarme. En ese instante, el aire cambió otra vez. No como antes. No era memoria. Era algo vivo. Tensión nueva, no hostil, no pesada, solo cargada. Se sentó de nuevo en el sofá, las piernas recogidas, la sudadera cayéndosele de un hombro, como si quisiera recordarme cómo se sentía aquello. Me senté a su lado, demasiado cerca. No hablamos mucho después. Dejamos que la noche se estirara a nuestro alrededor, suave y lenta. Ese tipo de silencio que no necesita llenarse. Serví 2 copas de vino, tinto barato, la única botella que me quedaba, y no se quejó. Se acurrucó en la esquina del sofá, las piernas bajo ella, las manos alrededor de la copa como si fuera algo precioso. La vieja lista de reproducción empezó a sonar.
No me había dado cuenta de que aún estaba en mi teléfono hasta que salió por el altavoz Bluetooth, como si la habitación también la recordara. Ella se detuvo un instante y luego soltó una risa suave. ¿De verdad la guardaste? Encogí los hombros. Nunca llegué a borrarla. La verdad era que no podía. Escuchamos. Dejamos que las canciones llevaran el peso un rato. Cruzamos miradas cuando sonaban letras conocidas. Esa de Bon Iver, la que tenía una subida lenta y un coro fantasma. Ella tarareaba las palabras sin pensar. Nuestras rodillas se rozaron. Y no se apartó. Yo tampoco. Al final, se giró más hacia mí, una pierna cruzada sobre el cojín entre los dos, la sudadera cayendo aún más. ¿Recuerdas aquella noche en Portland? Preguntó con una sonrisa tranquila. Cuando nos pilló la lluvia y acabamos bailando bajo aquel toldo como idiotas. Sonreí. ¿La misma en la que inventaste letras para una canción de Sufjan Stevens y las cantaste a gritos? Ella fingió ofenderse. Eran buenas letras. Eran letras muy altas. Reímos. No una risa educada, sino real, de la que rompe algo por dentro. Apoyó la cabeza en el respaldo, cerró los ojos, respiró despacio. Y por primera vez en meses, quizá más, no me sentí solo. La música pasó a algo más lento, más doliente. La copa de vino descansaba olvidada en la mesa, medio llena. La mía también. Ella contaba una historia medio olvidada de un viaje por carretera que nunca hizo. Su voz tenía ese calor cansado con el que antes me dormía. Y entonces, sin aviso, su mano se posó en mi pecho. Simplemente aterrizó ahí, como si perteneciera, como si siempre hubiera sabido el camino. Siguió hablando, sin reconocer el cambio, pero sus dedos se abrieron un poco, como memorizando mi forma de nuevo. Mi corazón no se aceleró. Se calmó, como si esperara. Miré su mano, luego su cara. Estaba muy cerca. Tanto. Las rodillas bajo ella, el pelo cayendo hacia adelante, la manga de mi sudadera deslizándose por su brazo. No lo pensé. Simplemente puse mi mano sobre la suya, cubriéndola con cuidado, como si temiera que desapareciera si apretaba demasiado. Se detuvo a mitad de frase, alzando los ojos hacia mí. Ninguno dijo nada. Nos inclinamos al mismo tiempo. Quizá por instinto. Quizá porque todo lo no dicho se derramó de golpe. Nuestras frentes se tocaron primero. Pausa. Respiración contra respiración. Un silencio que sonaba a promesa. Luego el beso. Suave. No desesperado. No codicioso. Solo hogar. Sabía a disculpa. A noches en vela y mensajes sin enviar. A todo lo que fuimos demasiado tercos para decir entonces. Cuando nos separamos, no fue mucho. Las frentes aún juntas, su mano aún sobre mi corazón. Echaba de menos esto, susurró. No dije nada. Solo cerré los ojos. Porque yo también. Nos quedamos así mucho rato. La lluvia golpeaba los cristales, suave y rítmica, como una nana para los dos. Las cosas que habíamos dejado sin decir. Las luces estaban bajas y la casa había caído en ese tipo de silencio en el que hasta tu propia respiración suena fuerte. Ella estaba recostada contra mí ahora, acurrucada en el hueco de mi brazo, la cabeza sobre mi pecho como si nunca se hubiera ido. Mis dedos encontraron su pelo por instinto, peinándolo despacio, con suavidad. Suspiró contra mí. Fuera, el mundo era gris y húmedo. Pero aquí, el tiempo se había doblado sobre sí mismo. No éramos quienes habíamos sido, pero tampoco éramos extraños. Su voz llegó suave, casi adormilada. ¿Alguna vez piensas en cómo habría sido si no lo hubiéramos estropeado? Todo el tiempo, dije. No respondió. Solo se acercó un poco más, su mano deslizándose bajo mi camiseta como si necesitara comprobar que aún era real. Dejé que el silencio respondiera por los dos. Era más fácil así, más seguro. Pero al final dije. No fue todo culpa nuestra. No, murmuró. Pero lo dejamos ir demasiado fácil. Dolió, porque era verdad. Nos quedamos escuchando la lluvia.
El pasado ya no parecía tan lejano. Estaba allí con nosotros, en la música, el vino, la manera en que respiraba conmigo como si todavía conociera el ritmo. Alzó el rostro para mirarme. Sus ojos, más claros ahora, tristes pero firmes. No digo que haya vuelto para arreglarlo todo, dijo. Lo sé, susurré. Pero has vuelto. Y por ahora, eso era suficiente. La luz era suave cuando desperté. Gris y pálida. De esa que hace que todo parezca callado. La tormenta había pasado en algún momento de la noche. La lluvia había cesado. Me giré, medio esperando que el sofá estuviera vacío, pero allí estaba ella, aún dormida, envuelta en mi sudadera, sus piernas enredadas con las mías, el pelo desordenado sobre la almohada. Parecía paz. No la paz ruidosa y grandiosa, sino la tranquila que olvidas que necesitas hasta que la tienes otra vez. No me moví. Solo la observé un rato. Me permití eso. Al final se movió. Los ojos se abrieron lentamente. Parpadeó hacia el techo y luego hacia mí. Buenos días, dijo, con la voz áspera de sueño. Hola, respondí. Se incorporó despacio, estirándose, la sudadera cayéndole de un hombro otra vez. Caminó descalza hasta la cocina sin decir mucho. Me quedé en el sofá, escuchando cómo abría los armarios como si fuera lo más natural del mundo. Hizo café. Siempre lo hacía mejor que yo. Cuando por fin me levanté y me uní a ella, estaba apoyada en la encimera, taza en mano, mirando la calle mojada por la lluvia desde la ventana. El cielo se veía pesado, pero ya no amenazante. Se volvió hacia mí. No he vuelto para que me salves, dijo. He vuelto porque nunca dejé de sentirme segura contigo. No supe qué decir. La garganta demasiado cerrada. Pero no necesitaba decir nada. Ella dio un paso hacia mí y apoyó la cabeza en mi pecho otra vez. La rodeé con los brazos como si estuviera intentando recordar cómo no soltarla. Y quizá esta vez no lo haría. No apresuramos nada. No hubo discursos dramáticos, ni promesas susurradas en el pasillo. Solo café en 2 tazas desportilladas, sus pies descalzos en mi suelo de madera y ese tipo de silencio que por fin se sentía fácil. Más tarde, salimos fuera. La lluvia había dejado todo suave y limpio. La calle aún brillaba, los charcos atrapando retazos de luz, las ramas de los árboles goteando rítmicamente sobre la acera. El cielo colgaba bajo, nublado, como si el día aún no se hubiera decidido. Ella deslizó su mano en la mía. No era una declaración, ni siquiera una pregunta, solo certeza tranquila. Caminamos por la manzana así, uno al lado del otro. Sin destino, sin planes. Solo el sonido de nuestros pasos, algún coche lejano y el peso de algo familiar asentándose otra vez entre nosotros. Más suave esta vez, más sabio. La miré de reojo. Ella observaba el cielo. Y por primera vez en mucho tiempo, no sentí que tuviera que mirar atrás para sentirme cerca de ella. Estaba aquí ahora. Y quizá, solo quizá, eso era.